Hola, ¿qué tal? Soy el médico José Raúl García Maldonado y hoy te vamos a platicar sobre una enfermedad que está llegando a muchos casos clínicos aquí. Es una enfermedad que se llama rinotraqueitis infecciosa canina, que normalmente se llama tos de perreras. Esta enfermedad es provocada por un virus y una bacteria. El virus se llama parainfluenza y la bacteria se llama bordetella. Los signos clínicos de la enfermedad es que tu perrito empieza a estar tosiendo. Puede ir aumentando de frecuencia, a veces hasta vomitan, puede ser espuma blanca o puede ser inclusive hasta la comida. Entonces va aumentando la frecuencia, si no lo tratas puede provocar hasta una neumonía severa o una tos crónica. La forma de que tú lo cheques es escuchar los sonidos y acudir al veterinario para darle el tratamiento. Se da un tratamiento prolongado, ¿por qué? Porque la bacteria y el virus actúa en vías respiratorias aéreas altas, provocando una inflamación e irritación, y eso hace que tenga esa tos. Para prevenir esta enfermedad existe ya una vacuna. La vacuna hay dos versiones, una que es inyección vía parenteral o la otra es una vacuna vía intranasal. Cualquiera de las dos tiene buen efecto y nos ayuda a prevenir esta enfermedad. Saludos.